Apolah kadayo diri nan malangking janjang laraba pintu basah pulau diimbau mane tiada bangun disi kau manggama yosi ayamato biar odun sana untuk balita diri disangkok katarang nyatonya yo galau pulo apolah kadayo untuang dan kini mungkin suratan buruk di badan nangkau. Kamano ko badan dan naik ke batengan kalam nang tiada ondeh bapalito disiko denai bangkok tagamang tiada nan kari katampai bayo apolah katinggan badan amboko palito nanyalo kinilah padam pulo kabar kesia kadenai hidupkan dipandang malam semakin kalam. Apolah kadayo diri nan malangking janjang laraba pintu basah pulau diimbau mane tiada bangun disi kau manggama yosi ayamato biar odun sana untuk balita diri disangkok katarang nyatonya yo galau pulo apolah kadayo untuang dan kini mungkin suratan buruk di badan nangkau. Kamano ko badan dan naik ke batengan kalam nang tiada ondeh bapalito disiko denai bangkok tagamang tiada nan kari katampai bayo apolah katinggan badan amboko palito nanyalo kinilah padam pulo kabar kesia kadenai hidupkan dipandang